Radio Kohima. Radio mapang 5:05 dongba nung külemi, tao nung asoshi Ao sentong tenzüker. Tamasa asenoki osang angashitsü. Osang azünger Walo Jamir. Osang tongtitem yamai lir. HBZ Tokens ta asüba tiyazü company asoshi, nüburtemi kümdangtsü atema Nagaland Cyber Crime Police-i metetdaktsü. Nagaland Staff Selection Board dak alaker, shinga ya appointment magütsütsü atema, state sorkar dang Gauhati High Court Kohima-i tetuyuba agütsü aser, taruba ita 19 nungi tenzüka, 13buba Nagaland Legislative Assembly asoshi, 18buba sendenji tenzüktsü. Osang tapensa. Information Technology Act dak ajemdaker külen, complaint shiti ka memetetba nisung kati, HBZ Tokens ta tenüng amshia, nüburtem ashiyoktsüba asoshi, Nagaland State Cyber Crime Police Station nem zülur agütsü. Osang nung Cyber Crime Police Station ajanga tanü ashiba agi, HBZ Token tenüng amshia, parnok yagi India linük nung nüburtem merjang aika dang ashiyoktsü, sen crore aika dang agiogo. Parnok yagi mezüngbuba nung nüburtemji mesüzüka company nung sen inoktsü, parnoki tajangzükji anasü agi talila angutsü ta mesüzüker. HBZ Token nung ya senji mesüzüker külen parnok nem inokdaktsür. Yamaji Nagaland nunga iba maparen ya yakümküm June ita nungi tenzük aser August ita nungibo sen inokertemji senotsü kecha meyipa mungui anen aser joko parnoki website temjia merprangteter. Iba dak sendaktepa nung nüburtem kari danga iba company indang osangtem meteta lira, iba mobile number nung metetdaktsütsü asoshi police temi asüngdanger. Mobile number yamai alitsü, T41399892. Ano ken ashir, T41399892 ta alitsü. Gauhati High Court Kohima Bench ajanga state sorkar dang asüngdangbaji, Nagaland Staff Selection Board, NSSB dak alaker shinga ya appointment-tem magütsütsüla. Rising People's Party teloki Budhbar nü Public Interest Litigation, PIL agütsüba dak ajemdaker külen, Bench Judge ana Justice Songkhupchung Serto aser Justice Devashish Baruah tenati iba telatetba ya agütsü liasü. Bench ajangasa ajitetba agi Chairman aser züngsem ka ta shimtetba ajanga, joko board ji tenteta aotsü atema NSSB Regulation 2020 nung ashibaji apenser. Anungji iba board ya tajungtiba nung tenzüka aotsü atema, sorkari nüngdakba kiojen aser ministerial staff temji agütsütsü asoshi parnoki sorkar nem maneni tetuyuba agütsü. 13buba Nagaland Legislative Assembly asoshi 18buba senden taruba ita 19 nungi tenzüktsü. Osang nung Commissioner and Secretary Dr. PG Anthony ashiba agi, Nagaland Governor-i Article 174 Clause 1 India nunger temzüng Constitution dakji ajemdaker külen, 13buba Nagaland Legislative Assembly asoshi 18buba sendenji March 19, 2022 anepdang 9:30 nungi tenzüka Assembly Hall Kohima nung amentsü atema ayongzüker. State nung joko COVID-19 tensa tajungtiba küma aru nung, state sorkar office ajak nung shidak maparentem tenzüka aotsü atema Nagaland Chief Secretary G Alami asüngdang. Secretariat Conference Hall Kohima nung yashi administrative tekolaktem aser ano department tekolaktem ita shia senden amenba mapang nung iba osang ya pai metetdaktsü. Secretariat aser Directorate ajak nung tulurtem aser stafftem ajak shidak arua atentsü nüngdakba onük pai metetdaktsü, aser sorkari ita sen agütsüba nung sen timbaji indoker ta paisa shisem. Anungji sorkar mapa inyakertem shirnok mapai marur, parnok nemji ita sen magütsü süta ayutsü ta tekümdangtsü osanga paisa shisem. State sorkar anema court case tem agütsüba kobasa anüngtaka lir, item tsütsüja Assistant Head of Department aser ano Head of Department temi temulung agütsütsü paisa mepishi. Investment and Development Authority of Nagaland CEO Alemtemshi Jamir-i ashiba agi, state sorkari takümküm April ita meta nung Corporate Social Responsibility Conclave sentong ayongzüktsü asoshia renemer. National Highway 2 koba Naga Heritage Village kisama aser Kusama Police Checkpoints tsüngda kanga mejungi lir, iba lenmang ya tekaratiba nung yanglushitsü atema Southern Angami Youth Organization, SAYOA, National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited, NHIDCL dang asüngdang. SAYO ajanga NHIDCL General Manager dangi shiti züluba nung ashibaji, Kekvima nungi Kusama yimtashi jajaba lenmanga kanga dang mapang talangka nungi mejungi raksa lir. Iba nung külemi ano Jakhama nungi Kusama yimtashi jajaba lenmangja kanga dang tamajung aser kari anirtem asoshia lendong lir. Lenmangtem renloka inyaktsü atema NHIDCL nem nungloksa lir, anungji company aser sendaktepa aliba contractor temi tekaratiba nung item lenmangtem ya yanglushitsü atema parnoki sa asüngdang. Iba dang külemi ano state sorkari tetsüngdai yir külen maparen inyakteptsü asoshia parnoki mepishi. Iba lenmang majungba ajanga nüburtemi lendong ajuruba asoshi sendaktepa aliba lokti khuret ajakji abentsüta tekümdangtsü onük maneni parnoki metetdaktsü. Iba ya All India Radio Kohima nungi tanü osang agütsür. Nenoki ano iba osang ya News on Air app aser Kohima AIR News Channel item nung ya angatettsü. HIV aser atsa pungpetemba ajanga menateba tashitaktem asoshi mashisa kümer ita asem tsüngda nung tendangang. HIV agütsür mashisa aliba tetsü kati lai bena aliba tanur dak HIV menateptsü aliba nungi kümzüktsü akok. HIV tashitak tejangja putetra, kine tanur tashitak memenatsü aser kümzüktettsü teyari lenmang agiang. Linek nung sorkar mozükitem ajak nung HIV angati tendangtsü akok. Iba metet pelatepba osang ya Nagaland State AIDS Control Society ajanga sangdonger. NEET, NEET, MTS 2022 asoshi ano sorkari mapangji hopta 4 nungi 6 tashi atsülangtsür. Iba tatidang ya March 6 nü agitsü asoshi tamalen sorkari sangdonga liasü. Iba tatidang agiba mapang atsülangtsütsü asoshi United Doctor Front Association aser MTS agitsü jangrartem nungi mepishia liasü ta Health Ministry osang nung metetdaktsü. MTS courses tem agitsü atema temsü aliba nüburtemi compulsory rotating internship agibaji taküm küm March ita 31 melena joko July 31 tashi mapangji atsülangtsür ta sangdong nungsa metetdaktsü. Soil and Water Conservation and Geology and Mining Minister V Kashiho Sangtami Budhbar nü Kiphire tesem nung Jan Shikshan Sansthan, GSS Center semdaktsü. Iba sentong nung jembidang pai ashibaji, school mezüngi anenertemi GSS sentong kübok nungi angati agidang vocational training balalatem agitettsü. Anungji training agirtemi diploma certificate anguba kecha masü, tangazükbatemji angazüka pei pei business tem tenzüka aotsü pai ajungshi. Iba sentong asoshi ano osangtem ya jila balala nunga prokshitsü atema pai metetdaktsü. GSS asoshi tongtibangba nükjidongji school mezüngi anenertem nem angati agidang vocational training agütsü parnok nem teyaritem balala agütsütsübaji lir ta GSSK Board of Management nung Chairman Pankaj Kumari shisem. GSS temji yaktadang Pungro aser Seyujung aser ano yimtsüngtem nunga tenzüka aotsü ta paisa metetdaktsü. Kohima District Planning and Development Board, DPDB, ita shia amenba sentong yashi Kohima nung Technical Education and Election Advisor Meto Yhokha lenisüba kübok mena liasü. Sensaksem amenba mapang nung societytem registration agibatem reprangshiba maparenji sendaktepa aliba department ajanga inyakteper külen DPDB Sub-Committee nem teshidangba onüktemji metetdaktsütsü atema paisa shisem. Ano Kohima jila nung temelaba magütsüka tuition centertem aika dang lapokba tsütsü onük nung ajemdaker, pai ashibaji, sendaktepa aliba department nung külemi student tentettemi itemji asadanga reprangtsü nüngdaker ta shia liasü. India linük nung COVID-19 tashidak agi asüba ya official record ajanga sayuba tang nungi kanga kidang timba tasübaji lir ta osangtem nung adokbaji kanga dang tiyazü aser masüba onük jembiba lir ta Health Ministry yashi jangja ashi. Iba onük jembiba ya atangji nung ajemdaker jembiba ka masü saka pei bilemba onüktem jembiba dang lir. Research bushidangba kakettem nung ajemdaker külen iba osang ya osang benertemi shia liasü. Iba bushidangba osang nung metetdaktsüba agi yakümküm November ita 9 tashi nung India linük nung COVID tashidak agi nisung million 2 nungi 3.7 tashi süogo, saka official sangdong nungbo iba mapang tashi nungji lakh 4.5 asüba dang sayur. Tasübatem ajakji state nungi aruba osangtemji bendener külen centre sorkari agütsür ta ministry sa sangdong nung shia liasü. Yashi Nagaland nung COVID-19 tashidak nungi nisung 41 taneptsü angu aser nisung 22 positive putet. State nungi positive putetbaji 35528 jungogo, aser taneptsü angurtema 33752 kümogo, aser COVID agi asürtem 749 alitsü. Tang state nung active case ajak agi 337 lir. Aser corona tashidak ka Omicron ta asüba tsütsü tebilemtsü adokba dak ajemdaker külen osang angartem ajaki vaccine ajak shidak agitsü, aser ano tanurtem küm 15 nungi 18 tsüngdatema vaccine agidaktsütsü asoshi mepishir. Kümzüka alitsü nüngtem nung maneni nüburtemi temela maparen asem ya inaka benshidi, aser itemji tebang nembangba sü face mask agitsüla, lokti nüburtem nungi feet 6 sa pila alitsüla aser tekabu aser tejak merüka ayutsüla. COVID dak sendaktepa nung ano talila osangtem metetnüra National Helpline Number 011-23988046 aser 1075, aser ano State Helpline Number 1800-350-0019 item nungi metet pelangma. Osangtema osang tongti ken lepshir. HBZ tokens ta asüba tiyazü company asoshi nüburtemi kümdangtsü atema Nagaland Cyber Crime Police-i metetdaktsü. Nagaland Staff Selection Board dak alaker shinga ya appointment magütsütsü atema state sorkar dang Gauhati High Court Kohima-i tetuyuba agütsü, aser taruba ita 19 nungi tenzüka 13buba Nagaland Legislative Assembly asoshi 11buba sendenji tenzüktsü. Taonung osang yangi atemer dang asenoki tiala aser metemtsürtemi sobaliba ken atemba angashitsü.